Janatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇaraghuvate paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno to sāvakasaṅgho, panno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Yathāpi selā vipulā nabhaṃ āhacca pabbatā samantā anupariyeyyuṃ nibbatentā catuddisā ekaṃ jarā ca maccu ca adhivattanti pāṇino khattiye brāhmaṇe vesse sudde caṇḍālapukkuse na kiñci parivajjeti sabbamevābhimaddati na tattha hīnaṃ bhūmi Poso sampassaṃ atthamattano buddhe dhamme ca saṅghe ca dhīro saddhaṃ nivesaye. Yo dhammacārī kāyena vācāya uda cetasā hiyeva naṃ pasaṃsanti peccaññe pamodati. Yassa saddhā tathāgate acalā supatiṭṭhitā sīlañca tassa kalyāṇaṃ ariyakantaṃ pasaṃsitaṃ saṅghe pasādo yassatth ujubhūtañca dassanaṃ adaliditaṃ āhu amoghantassa jīvitaṃ. Tasmā saddhañca sīlañca pasāda dhammadassanaṃ anuyuñjetha medhāvī saraṃ buddhāna sāsananti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadantati te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ uppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati Āyatanapaccayā phasso, phassapacca vedanā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapacca jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa tveva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā nirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho nirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athāsakaṃ vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammā. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa athāsakaṃ vāpayanti sabbā yato khayaṃ naṃ aveti. Yadā have pātubhavanti dhammā brāhmaṇassa vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ sūro va obhāsayamantalikkhanti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko maraṇaṃ suve na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā evaṃ vihārimātāpi ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ santo dukkhā jāti punappunaṃ gahakārakadhiṭṭhāsi punaggehaṃ na kāhasi sabbā te phāsukā gahaguttaṃ visaṅkhataṃ visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuñjāma sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā Iminā uddisena ca sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dossaṃ khamatha me bhante. Dhammaṃ sabbaṃ me dossaṃ khamatha me bhante. Dossaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghānaṃ sabbaṃ me dossaṃ khamatha me bhante. Vandāmi buddhasīmaṃ sabbaṃ me dossaṃ khamatha me bhante. Vandāmi sabbaṭṭhāne sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Yaṃ mahācetiyaṃ aggaṃ pubbārāme sambudhaṃ pūjārahaṃ manoharaṃ sumanenāpi therena dikassa sāsane gilānarājinokāle sukhodaya āhattāya nidānaṃ va sammāsambuddhadhātuyā taṃ citte pasannena ahaṃ namāmi sabbaso. Namakārā vena sadā sotthī bhavantu me. Sambuddhapaṭimā esā subhā abhimaṅgalasambuddhā pūjārahā manoharā vipasannena cittena sirasā pi namāmihaṃ. Namakārā vena sadā sotthī bhavantu me. anumoditabbaṃ sāminā.